Halo sahabat blessing, para anak gadis dan anak kasih Allah. Di sini kita akan belajar tentang angin ribut diredakan. Pengamatan. Silakan teman-teman baca di Alkitab ya. Penasiran. Badai membuat para murid ketakutan, bahkan kurang percaya. Sementara Isa tidur di buritan, para murid datang membangunkannya. Isa datang mengharik angin dan badai dan berkata, "Diam, tenanglah." Karena kuasa alam pun tunduk kepadanya. Penerapan. Setiap orang punya badai hidup masing-masing. Masalah pasangan, keluarga, persahabatan, pekerjaan, bahkan keuangan. Semuanya kacau, membuat kita takut dan khawatir. Dan kita menjauh dari Tuhan dengan hal-hal yang tidak menyenangkan hatinya. Mari belajar dari para murid saat dalam kisah ini. Kita pun dapat datang kepadanya dengan doa, membaca firman